Bonzour bann kamarad ki pe ekout nou direkteman sur linternet. Nou teni a fer enn konferans de pres du PMSD e a la fin, bien sir, de la sesion parlmanter, ki finn enn sesion parlmanter kanmem avek la prezantasion du bidze, le Finance Bill, et cetera. Enn sesion parlmanter tre, tre mouvmante. Pou koumanse, mo ti a kontan komant la PNQ de yer. Kifer sa PNQ la? La PNQ est dans l'intérêt des Mauriciens. Parski li dan lintere de tou bann Morisien, ki le vœu de l'électorat mauricien, le vœu de tous les Mauriciens, li tradwi korekteman, accurately, dan le vot. E se sa le bi donk d'enn eleksion, e se sa le bi de la kestion yer. Parski nou finn soulev boukou bann interogasion depi leleksion presedant, e le Parti Travayis mem e le PMSD finn ekrir le komiser elektoral, li finn reponn nou formelman, nou finn zwenn li, finn gagn bann reynion teknik, e swit a sa, nou finn degaz trwa zafer, trwa item kot ena parfet akor, akorite ant tout lopozision parlmanter e le komiser elektoral. E donk, se swit a sa, dayer, lor sa bann item la, le komiser elektoral pran lapenn ekrir ki "I have always been in favour." Se tre for sa. Li pa dir "I am agreeable, I accept", lor litem de lanrezistreman elekter, bann sanzman ki bizin fer, le komiser elektoral dir, "I have always been in favour." Lor kontaz de vwa, le mem zour, li dir, again, ankor enn fwa, lapaz 35, zot ena, lot premie la, se lapaz 8, lot la, se lapaz 35, li dir ankor, "I have always been in favour of counting on the same day of the poll." Donk, sa de zafer la. E konsernan lank indelebil, li pa ti dan nou let, me kan nou finn gagn reynion avek li, li finn dir klerman ki li an faver de sa. Parski se enn zafer sinp, ki pa kout ser e fasil a aplike, kot so rezilta li parfe. Mo revinn enn tipe sur sa. Lalwa elektoral, le Representation of People Act, dat de 1958, mem dat ki mwa mo ne. 1958. Pa ti ena ordinater, pa ti ena internet, pa ti ena nanye. Ti ena donk, lalwa prevwar ki ena bann fonksioner, apel zot bann kanvaser, zot pou ale lakaz par lakaz, tap laport misie la, madam la, ena kikenn, pena kikenn, misie la, pa la, li ale koumsa, li rant dan laboutik, pa ti ena sipermarse alepok la. Li rant dan laboutik, li dir, "Kisannla ou klian la, misie la, li la, li pa abit la?" Boutikie la dir, "Wi, wi, misie intel, li'nn bouze, li'nn al Flacq, lot, et cetera." Donk, sete enn prosesis ki ti neseser alepok, me ki azordi konpletman kadik vizavi de bann sanzman teknolozik ki ena. E mo fer resortir ki le model angle, Langleter, ti ena li osi sa bann kanvaser la, parey. Azordi, apartir de 2014, Langleter finn al ver enn anrezistreman online. Online, enn anrezistreman online, so rezis elektoral, dimoun la rant online, li pran 5 minit pou fer. Li mem li dir dan so sistem ki li pran 5 minit pou fer online e li res ouver, so rezis elektoral res ouver ziska 15 zour avan dat eleksion. Parski nou kone ki se kan dat eleksion inn anonse, ki tou dimoun prese pou al tcheke si pa vremem li anrezistre oubien non. E pou sa bann rezon la, donk, nou dir, be, anou sanz nou sistem elektoral. E a Moris, li extreman fasil. Pou ki rezon? Li mem pli fasil ki bann Angle, parski Morisien, sak Morisien ena enn kart didantite. E li sifi met nimero kart didantite, kan to pe anrezistre, avek enn prev dadres, pou ki enn dimoun anrezistre lor rezis elektoral. E nou pa pe trouv okenn rezon, nou dan lopozision, ki fer toulezan bizin renouvle, parski enn dimoun anrezistre, li kapav res anrezistre pou lavi. E kan, biensir, li desede, sa komiser elektoral resevwar deza depi civil status, lalis bann dimoun inn mor. Donk, li kiksoz parfetman fezab, ki enormeman de pei pe al ver enn anrezistreman an lign, e a Moris, pena okenn rezon, parski le pei est petit, ki fer li pa kapav fer li enn mix an lign avek kelke biro osi. Donk, sa, sete not propozision o komiser elektoral, ki li finn aksepte. Kouma mo dir, li dir, "I have always been in favor of continuous registration of voters." Donk, lopozision dakor, komiser elektoral dakor, be, li dir, kas pake, nou poz kestion le Premie Minis, nou dir, "Ok, be, met sa an pratik." E la, nou trouve kouma inn terziverse, ena sipozeman enn komite ministeriel ki mwa, mo ti prezide depi 2015, silvouple. Inn ariv 2023, e dir, be, komite ministeriel la pou get sa. E sa, se donk desevan, so latitid. E mo bizin fer resortir, e sa, ekout mwa bien lor la, li inportan, ki an 2000, dernie rezis elektoral ki nou ena, setadir rezis elektoral 2022 pou linstan, li ankor an viger ziska out. 2022, so rezis elektoral, ena 53 000 elekter plis ki 2019. Konpran mwa bien. Ena 53 000 elekter plis an 2022 ki an 2019. Li reflet enn efor spesial ki Komiser Elektoral finn fer pou anrezistre bann dimoun, me li indike osi ki ti ena de dizenn de milie delekter pa ti anrezistre an 2019. Parski nou pa bet, nou tou malin, nou kone ki nonb de dimoun ki mor avek nonb de dimoun ki ne a Moris de nos jours, li preske parey. Konpran mwa bien. Si toulezan popilasion pa pe ogmante, nou tou kone sa. Okontrer, popilasion kapav pe redwir. Donk, nonb mor avek nonb nesans, li egal. Me ki manier gagn 53 000 dimoun anplis dan 4 an? Sa 53 000 dimoun la, zot ti la an 2019. Donk, li klerman indike ki finn ena enn enorm problem an 2019. Sa, li inportan ki nou soulign sa. Li inpe aritmetik, matematik, me nou tou konpran ki manier li marse. Donk, e mo souligne osi ki si nou pa fer lanrezistreman an lign, li pou save le pei 25 milion de roupi. Sa exersis de canvassing, tap tap laport, misie, madam la, ou la ou pa la, li kout 25 milion roupi par an. E li extrememan inefikas e inefisian e enn zafer apepre. Sa se enn zafer. Segon zafer, kontaz de vwa. Ankor enn fwa, Komiser Elektoral dir, "I have always been in favor of counting on the same day of the poll." Ki vedir ki, kouma fini, sipa 6 er, inn fini vote, konte. E la, paret ki tou dimoun an faver, ki mem gouvernman li pa paret kont sa, me ankor enn fwa, sa se komite ministeriel ki pe sieze depi 2015 ki pou get sa. Ki ete sa kontaz mem vwa ki li elimine, li eliminn sa problem leswar la. Li eliminn problem touni minwi, li eliminn lougarou leswar, li eliminn tou seki dimoun bizin dormi devan bwat. Mwa, mo rapel dan Quatre Bornes, kan nou fini ramas tou bwat, nou met dan enn lasal, premierman, laport la pa ti fer ferm bien. Segon, letan nou dir nou bann azan dormi devan laport, SMF dir tir nou. E mo'nn insiste, mo'nn telefonn komiser elektoral, mo'nn rod kolonel SMF, pou dir ki li inportan ki nou dormi devan laport e nou pa dormi dan enn lot batiman. Kan mo'nn insiste, insiste, nou bann zom inn dormi devan laport. E donk, si mo pa ti la, mo pa ti insiste, mo pa kone ki'nn arive lezot sirkonskripsion. Ena enn problem, souvan, leswar, pa kone kan gagn touni minwi, leswar, sanz bwat. Donk, me mo bizin dir osi, ki la kot mo bizin koriz linpresion ki Pravind Jugnauth finn gagne, mo pa pe dir kont sakenn dan sak lekol. Parski problem, Moris se enn pei miltietnik, miltikiltirel. Nou pa bizin kone kisannla ki abit la, pou kone, non, souvan bann konsantrasion dabitan. Dan mo sirkonskripsion, ena konsantrasion abitan. Mo pa bizin kone, mwa, si pa tel rezion inn vot pou mwa, pa vot pou mwa, etsetera. E parski li pa bon, li kapav dir 5 an ki sa group dimoun ki finn idantifie kom lopozision, e ou kapav mem kontabilize net pou Moris, ou dir get kantite lekol tel ras, tel kominote inn vot kont gouvernman, get kantite lekol tel ras, tel kominote inn vot pou gouvernman. Li vinn malsin pou linite nasional, li vinn malsin pou aksion gouvernmantal, parski nou tou imin e nou tou politisien, e li ena kapav gagn bann move tandans. E donk, nou pa an faver ki kont dan klas kot inn vote. Nou anvi sistem angle, ki Angle ki li fer, li ramas tou bann lekol, li kit li dan enn sant de vot, kot bann kandida la zot la, li mixe li parey kouma nou fer a Moris, nou mixe li, e kan rezilta la sorti, se rezilta sirkonskripsion ki sorti, pa rezilta tel vilaz, tel lavil, tel kartie, tel site. Li pa koumsa. Donk, se pou sa, mo ti anvi bien fer sa. Nou an faver, donk, kontaz de vwa. Pou le PMSD, mo bizin dir, hein, le mem zour, me avek enn sistem kot nou ranforse lerla le sistem de kontrol sur le transpor de biltin ziska counting center. Me tousala pa kapav fer, tou sa bann sanzman pa kapav fer san enn konsansis nasional, se pou sela ki nou ti anvi enn select committee, parski li fasil, ou amenn sa lalwa la, epi ou met kat, sink zafer ki lopozision pa kapav aksepte, kouma ti fer avan eleksion 2019, e lerla, biensir, tou tonbe. Li kapav enn trik osi. E se pou sela nou ti anvi ki select committee vinn sieze, ki select committee get tou bann detay ki bizin gete, e ena bann konsiltan, mem benevol ki existe o nivo internasional, ti kapav ed nou. Me nou pa'nn trouv sa azordi la. Nou ena linpresion ki eleksion deryer laport, sete sa lirzans, nou ti demande enn short time frame. Mwa ankor ena sa linpresion ki eleksion deryer laport e biensir, gouvernman pou deny. Mo'nn pas a enn dernie PNQ la, me mo ti a kontan pas enn ti kou lor le 15 PNQ ki finn gagne depi louvertir parlman, sa sesion parlmanter la, an mars. 15 PNQ, ena enn research team ki travay lor la, e sa 15 PNQ la demann donk ki nou metriz 15 size diferan. Parski enn demi-er-tan li kourt, enn demi-er-tan li long osi. E si ou pa metriz size, bien vit ou perdi pwin e ou fer own goal. Donk se pou sa rezon la ki nou tre fier nou bann 15 PNQ ki nou'nn fer, ki nou resi metriz lakestion e metriz lobzektif de la PNQ. Premie PNQ nou ti poze, sete sur lafer Franklin. Kone lafer Franklin, depi 6, 7 bann ane, ADSU, ICAC, swadizan pe ankete mem. Pa pe tann nanye mem. Se kan sa inn vinn dan lapres ki sa inn sorti enn tipe. Pandan PNQ lafer Franklin, swit a enn kestion siplemanter, ki nou finn aprann ki La Réunion finn fer enn demann d'extradition. Se dan sa PNQ la ki nou'nn aprann sa. E biensir, le swar mem ou le landime, Attorney General finn ekrir lakour pou dir demar bann prosedir d'extradition. Donk se sa, sa PNQ la finn deklans sa demann d'extradition ki ti finn ariv dan minister kelke semenn oparavan e ki personn pa ti okouran. Segon zafer, segon PNQ ti lor Eco Deer Park, kot la nou'nn aprann ki se enn trafikan notwar ki finn sign sa bay la antan ki vis-prezidan sa lasosiasion la. Paret ki swa zot pa ti care, swa zot pa ti okouran. E sa finn donk sekwe tou le prinsip d'alokasion de ter de Leta pou bann aktivite de sas. E dayer finn gagn sanzman dan lalwa, dan Finance Bill. Me se sirtou le refi de l'Attorney General de venir dir si pa li ti la ou non dan sa fame stag party la ki finn sok bann Morisien. Nou'nn dimann li yes or no, eski to ti laba, e li finn sove dernie minit par lintervansion di Speaker. Nou finn osi koz lor tourism, trwaziem PNQ ti lor tourism, lor lefe ki Moris deryer bann lezot pei kouma Maldiv e Sesel konsernan so ratrapaz apre Covid. Nou ti ena enn PNQ lor lefikasite de l'ICAC e nou'nn trouve ki depi 2019, finn gagn de dizenn de ka refere a l'ICAC, me mem pa lor enn pwagne de me ou kapav konte konbien konviksion finn gagne se dernie 4 an, mem pa lor enn pwagne de me, e la osi, bann deli miner, miner, miner ki finn gagne konsernan, biensir, lakoripsion. Pa konsernan money laundering, hein, konsernan lakoripsion. Mo ale enn tipe pli vit, me nou absoliman soke par latitid e repons de la minis de Ledikasion konsernan extended program. Kot koumsi linn fier ki lor 3291 elev, 71 finn pase. Linn fier de sa, alor ki nou konpran, ki nou kone ki 98 poursan inn fel, e ki ena an se moman si pre de 15 000 etidian dan extended program, e tou les port a krwar ki l'extended program di Minister de Ledikasion pe detrir lavenir sa bann zanfan la. Se pou mwa la PNQ pli sokan ki finn gagne dan sa seri la. Nou finn gagn terin bann Tamoul e bann kamarad IMCA ki finn rase britalman, tret zot kouma bann squatter dan 48 er, e ki le matin de la PNQ, minis Lakiltir finn al ofer bann lezot terin, e zafer la pankor regle ziska ler, e sa finn kree enn malez, mo bizin dir, dan lakominote tamoul, e enn malez kot bann Indo-Catholic Mauritian Association, toulede finn kree enn malez dan sa bann kominote la. Konsernan la movez performans di por, nou finn konpran ki Premie Minis pa okouran ditou ki pe arive dan lepor, li mem pa ti okouran ki so direkter zeneral inn fos bann sertifika, e biensir lapersonn finn demisione, e la, swit a sa, mo trouv enn lot dimoun osi finn demisione dan Meat Authority. Demolision Emmanuel Anquetil Building finn anonse dan enn koudtet, alor ki pena okenn zistifikasion e okenn letid. Finn gagn enn kestion lor Mauritius Africa Fund, sipozeman 50, enn sa batiman ki ti anonse 50 letaz la, se enn miraz, finn gaspiy 300 milion roupi morisien dan vid, e zame, zame pa pou ena okenn batiman 50 letaz, kouma apel sa, World Trade Center dan Lil Moris. Sokan osi lefe ki minis Jagutpal finn manti dan parlman konsernan neglizans medikal pou bann dialize. 80 dialize finn ras zot depi zot lakaz, menas jip lapolis, ras zot depi zot lakaz, zot ti dan bien kot zot fami, se bann dimoun frazil, pran zot kont zot gre, park zot dan enn lotel ki pena okenn fasilite, kot pena preske mem staff pou support, e dan sa 80 la, tou inn pas mizer, 11 finn mor. Dan lespas de 2 semenn, 11 finn mor, dot inn mor apre. E sa, se enn vre krim kont sa bann personn la. E Medical Negligence Standing Committee finn blam dan boukou ka, omwin sink ka, minis finn dir ena zis de ka, e nou trouve ki le chairman de sa komite la, mo salie li, finn demisione kelke zour apre repons minis dan parlman. Lor Chagos, nou tenir a, nou konpran ki, paretil, negosiasion pwin mor, la nou pa pou kone la prosin 3 mwa, parski pena parlman, ki pe arive, pe negosie lor nou non, e nou bien fer resortir ki pou kapav reloz bann Chagosien, e pou ki ena enn konpansasion pou sa 50 bann ane la, avek enn konpansasion aniel pou litilizasion de labaz, be nou pe koz de dizenn de miliar de roupi lor sa 50 bann ane ki finn deroule la. Nou koz lor Metro Express, bann aksidan, betman, akoz pena fencing, dimoun pe mor, e pe kontign gagn aksidan. Lor FIM Rebate Scheme, gouvernman finn depans depi 2015 1.1 miliar de roupi lor bann promoter FIM, 90 poursan flop, e li pa sirprenan, parski kisannla dan Moris ki exper dan kone ki FIM pou finanse bien. Nou pran kat, sink bon zanfan dan minister, tousala, met zot dan enn komite, met presion lor zot, dir finans tel, tel fim, tel, tel fim, zot finanse, 90 poursan flop. E pena okenn swivi ki bizin. E dernie, sete electoral process. Donk, nou fier ki bann PNQ la inn port zot fri. Zis, mo bizin dir ki le Speaker, pir ki zame, pir ki zame, se enn bully, se enn boug ki ena enn parti pri, se enn boug ki fer bann abi de tou par, me se enn personn telegide. Li pa fer sa pou so plezir, ou krwar li pa realize ki le personaz politik le pli deteste a Moris, se le Speaker, ou krwar Speaker pa realiz sa? Li bizin bien realiz sa, ki limem le personaz politik le pli deteste a Moris. Me kifer li fer sa? À qui profite le crime? Se sa, à qui profite le crime? Kan li anpes kestion, se gouvernman li pe proteze. E laprev de sa, se ki gouvernman, tre satisfe de so travay, pe rekonpans le mesan Speaker an asetan enn flat pou li, enn apartman pou li, a Diplomat Garden, ki Arvin Boolell pe dir 30 milion de roupi, e ki Speaker inn konfirme yer ki se le ka. Pe rekonpans li. To'nn bien fer, mon garson, ale mintnan, al asiz dan flat lixie. E ou kone, Speaker, sipozeman, si pe fini tar, sa mo kapav, kifer konpran, donn li enn ti lakaz par dan Port Louis. Me pe donn li enn lakaz lwin laba, parski li bizin asiz dan lix. E se enn rekonpans, alor ki lapopilasion realiz le tor ki se Speaker la pe fer o pei. Mo ti ava kontan parl di konfli DPP-CP. Dan le sistem kriminel, lazistis kriminel a Moris, ena trwa akter. Enn, se le komiser de polis an sarz de lanket. Enn, se le DPP e so biro an sarz de la pourswit. E trwazieman, se bann mazistra, bann ziz ki pou zize. Sa trwa la bizin mars ansam pou ki ou gagn enn sistem de zistis. E imazine ki bann ziz refiz pran bann kes. Me pa pou marse. Donk sa trwa la bizin mars ansam. Kan lapolis fer lanket, fode ki DPP dakor pou li pourswiv. Kan DPP dakor, anvi pourswiv enn kes, fode ki lapolis anvi fer lanket. Nou trouve dan zafer Kistnen, ki mazistra finn anvoy rapor DPP. Kan DPP inn anvoy le mesaz rapor, extre di rapor pou aksion par lapolis, lapolis pa'nn azir. Sa disfonksionnman ant le DPP e le CP, le komiser de polis, li antrav gravman le sistem de zistis a Moris. Nou kone deza, nou'nn koze taler la, kouma l'ICAC finn inefektiv dan bann kondanasion. Mo krwar trwa, kat kondanasion sak 4 an, la osi bann pekadi, bann polisie ki'nn pran 200 roupi, et cetera. Dan bann ka, pa finn marse. Nou'nn trouve dan enn ansien PNQ, lor l'ADSU, ki lor 122 ka, sur les 4 an ki nou ti gete, ki l'ADSU finn ankete, finn gagn zis trwa kondanasion. Donk, sistem de zistis deza pe fayir dan bann ka inportan. Deza pe fayir. Sa kou la, si ou gagn enn lager ouver, enn dezakor ouver ant CP e DPP, li blok. Li blok tou le sistem. E la, nou, bann avoka pe demann enn kestion konsernan sa avoka ki finn pran la, par le komiser de polis, Misie Paul Ozin KC, King's Counsel. Lalwa a Moris, le Law Practitioners Act, seksion 16, dir klerman ki ou bizin anrezistre a Moris pou donn legal advice e pou azir kouma avoka. E nou'nn tcheke, sa misie la pa lor rol, lor rezis avoka a Moris. Donk, eski lamem la, se pa enn antrav a lalwa ki'nn servi se misie Paul Ozin kom avoka di CP limem, alor ki li pa anrezistre a Moris e ki, dapre seksion 16 di Law Practitioners Act, ki entitled Unauthorized Practices, sa seksion 16 la, zot kapav verifie. E donk sa se kiksoz de grav. Mo bizin dir ki konsernan Madam Baboo, nou soutenir, Yogita Baboo, nou soutenir so aksion. Nou konpran so fristrasion, nou konpran so koler kan ou get kantite gaspiyaz finn gagne dan Air Mauritius, sirtou gaspiyaz finn gagne pandan ladministrasion de Misie Hajji Abdullah. Misie Sattar Hajji Abdullah, ki finn met de dizenn de personn a laport, ki finn met de santenn de zan sur leave without pay. Ou kone konbien kas li finn pran pou so ladministrasion? 17 mwa, li finn pran 125 milion de roupi. Air Mauritius finn pey 125 milion de roupi a Hajji Abdullah pou so ladministrasion. Se dan bann papie ki limem li finn fourni. E donk, si ou diviz li, mo krwar li kapav fer ou enn zafer kouma 245 000 roupi par zour. Li bien peye, hein, Misie Abdullah? Bien peye. Donk sa, nou konpran donk lakoler. E mo invit tou bann Morisien, tou bann partisan PMSD, o gran kongre du Parti Travayis, MMM, PMSD, vandredi prosin, 28 zilie, a Mare d'Albert, e kot, biensir, tou bann leaders pou la, plizier zot orater pou la. Nou anvi ki se enn gran sikse e li pou koumanse a 5 er edmi lapremidi. Donk, li extrememan inportan pou lavenir di pei ki tou bann kamarad fer le deplasman sa zour la pou lansman de lakanpagn. Vwala enn tipe bann pwin ki nou ti ena. Mo pa kone si pa ena bann kestion ki ena, me vwala, mo ti remersie zot pou zot prezans, antouka. Inevok sa, mo kone yer ti ena enn deklarasion di Speaker, se larezidans di Speaker ou larezidans pou le Speaker, parski li dir ki, dapre seki mo konpran, petet mo ena enn move lektir, ki le Speaker ena drwa enn rezidans kouma par exanp Clarence House, Wi, wi, wi. Château du Réduit. Wi. Li ti ena alepok, dernie dimoun servi sa, se Hadja Debi. Tou leres Speaker inn debrouye. Li, li pa kapav, li bizin fer sa depans la. E se vre ki alepok, ti ena enn vie lakaz dan Quatre Bornes mem, inn kraze, inn fer enn zardin ladan. Me kouma nou konn sa, nou? Se parski bann vwazin, letan zot trouv li vini. E enn zistwar vre sa, hein? Bann vwazin per. Inn dir, nou pa le sa boug la kouma vwazin. Se vre sa, hein? Enn zistwar vre. Zot vinn get nou, se pa kapav gagn sa dimoun la kouma vwazin. Ala ki kalite Speaker nou ena, kot dimoun ki abit dan enn landrwa respektab, kouma Diplomat Garden, napa trouv li kouma enn bann rezidan ladan. Vwala. Li pa ankor fer okenn program elektoral, me dan kongre ki pou fer vandredi, ki bann size pou travay? Ah, me pa bizin dir mwa, pa ankor fer okenn program elektoral. Nou, non, nou pe travay, biensir, nou ena get sa, tousala. Mo ti kapav pran li, hein. Me tou bann main points, hein. Ah non, pa vre, hein. Non, non. Okontrer, mo bizin dir ki se seval de batay di PMSD, ki nou ena enn program elektoral e konpreansif, ki sirtou montre ki ena enn alternativ a Lil Moris ki nou pe viv la, ki ena enn posibilite dan enn gran sanzman. E mo deza dir li, e mwa, mo pa pou fer parti okenn gouvernman ki pa montre klerman so lintansion ki prosin gouvernman, li pou enn vas santie lezislatif. Parski, ou kone, dan tou zafer, ena enn bonn soz. Se dernie zane la, se dernie zane, nou finn konpran ki kantite lakinn ena dan tou nou bann lalwa, konsernan nominasion, konsernan leparlman, konsernan procurement, konsernan koripsion, konsernan ladrog, nou ale mem koumsa. E lobzektif, le sel lobzektif di PMSD, se ki nou amenn bann sanzman profon dan lintere bann Morisien. E li pa vre, hein? Program la, li la. Wi, ou gagn grann lign, ou ena lorganizasion de zeleksion. Ma, li pankor fini, pankor finalize, hein, mo bizin dir. Organizasion de zeleksion, ou gagn Lasanble Nasional ki bizin fer konsernan bann standing orders, revwar rol, responsabilite, nominasion di Speaker. Ou gagn akse a linformasion. Lefe ki Lasanble Nasional souvan li bloke, ena bann kloz de konfidansialite. Ou gagn osi, biensir, le fame Freedom of Information Act ki nou remet li, nou espere sa kou la li rantre. E ou gagn bann institision. Nominasion, ou trouve, mo pa pe manti, hein, tou la mem, hein. Ena enn nominasion, enn select committee pou kapav vet tou bann nominasion, parski nou trouve ena dimoun pe, san sertifika mem pe rantre, pe vinn bos. Donk, bizin enn sistem de checks and balances. Konsernan konpagni d'Eta, a ki zot pou redevab? Nou trouve ki delibereman mintnan, nou kapav dir, Public Procurement Act pe exklir tou sa bann gro konpagni ki apartien o piblik e ki pe lans bann gro kontra. NSLD pe fer enn kontra de 44 miliar de roupi san li pas par Public Procurement Act. Mo mem pa sir ki piblik realize kouma bizin sa. Ki Public Procurement la? Public Procurement Act. Ena enn rezon sa. Mwa, mo dan mo lakaz, mo anvi aste enn loto. Mo aste enn loto, mo kas sa. Me kan gouvernman pe pran lamone dimoun, pe aste kiksoz, bizin ena la bann kontrol lor la. Sinon, be nou dan cowboy la. Nou dan repiblik bananier la. Si pena okenn kontrol. E se sa ki pe arive. Se sa ki pe arive. Labank de Maurice, ki pa redevab anver personn, li bizin redevab, parski nou trouve li pe pey bann saler faramine, kopin, kopinn, be nou pena okenn mwayin a aksede a set informasion la. Lor lapolis, reform, pa, se mo kontigne, hein, reform an profonder de lapolis, extrememan inportan. Mem zafer pou l'ICAC, lor ledikasion, abolision extended program e ranplasman par probableman par seki ti ena avan, pre-vocational. Nou ale koumsa mem. Nou ale koumsa mem, petet ki nou gagn enn tipe sirpriz osi. Ok? Be, mo krwar li, mo krwar li pa skizofrenik, sa misie la. Li kontign soutenir enn gouvernman ki finn met li deor, ki finn tret li kouma enn mwin ki rien. E tanzaot, li revey enn kou, literalman. Apre, li re al dormi, pa gagn konpran. Mo pa kone, mo pa krwar MSM kas latet tro. Mo pa kone. Li pa paret normal. Eski pou enn politisien, mintnan enn depite, kan li koz lor enn radio, oubien li fer enn interview ekri, bizin pey so mok par rapor a seki, sa premie announcement ki ti ena yer dan parlman kont Dokter? Non, non. Li pa finn fer okenn announcement kont Arvind Bolalia. Par kont, li avoy enn dosie, li avoy enn... Ah, ok. DPP. Wi, non, sa normal sa. Li abitie avoy sa depi toultan. Mwa mem, konbien fwa, konbien dosie li avoy lor mwa, DPP. Se normal sa. Me sa, se pa enn sanzman. Kot, kan li ti anvi pran bann aksion direk kont enn dimoun ki koz andeor, la, sertennman, lakour inn dir sa pa korek, li pe rod al met enn kes, sipa ki ete. Non, nou, andan, li ena tou le pouvwar, andeor, li bizin refer kes ar DPP. Me sa abitie refere sa. Taler, mo reponn mo konfrer par rapor lindistri ipik osi, pou gete, parski mo enn vie kamarad, le kwa? Lindistri ipik, setadir le kours a... Wi. Sa osi, sa. Kone sa, mo pa'nn vreman swiv mo papa lor sa zafer le kours la. E donk, mo pa tro kapav, Richard, ki konn sa boukou plis ki mwa. Pou fini, koz... Me mwa, mo panse selman ki lor enn prosin aksion, enn prosin gouvernman, nou pou bizin retablir laserenite o parlman. E mwa, mo tout an faver redonn MTC so bann lisans, parski manier finn raste, finn raste enn fason. Li pa parfe, MTC la. Mo sertennman pa abilite pou koz an detay lor la, me kanmem, li mie ki sa, le mo se kwa, galimatsa? Sa galimatsa ki pe deroule pou linstan la. Mo ti koz avek biro exekitif par rapor a lalians, ou'nn explike bann... Wi, wi, nou zwenn merkredi. Wi, wi, tou inn pas bien. Tou inn pas bien. Mwa, zame mo'nn koz sa bann zafer la. Zame. E zame mo pou koz sa bann zafer. Kan li finalize, li finalize. Pou linstan, nou ena akor de prinsip, nou travay lor la. Ok? Mersi boukou. Mersi.